We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Yes, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Masuk ke YouTube. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. Siapa ambil? Ada pialana tapi. We're reaching for the stars. We're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Iya, sama aku. Jambul lah nih. Kamu juga upload di YouTube tuh video. Jadi jambul. Terang, terang. Lo like. Silo apa main? Ini lonseng ya. Kalau toser wae, orang tuh pasti dia bisa. Jadi kuning, kalau kuning bisa itu ada. Bilang sama kayak Toha sama ya Akbar. Itu lagi. Ini kemarin, anu, pesernya. Dicari Pak Munir ini. Masa? Telepon. Apa bilang? Telepon tadi, anu, lakukan, lakukan. Kau bapak kirim Pak Boro-boro. Itu apa? Lupa. Saya turun tongi lagi ke sini ya. pagi, paling jari capai. Itu loh, lari. Besok di kamar. Bersama. Saya ambil ki. Tas. Pulang. Karena tanya karena pulang itu dulu. Saya tinggal. Tanya kita. Iya. Betul.